Emesa y'amang'ana amaya togochaka korwa ase ekaunti ya Kisii chinka ibere korwa ase egwodi ya Sensi naboigo na egwodi eria ya Kagogi chinsemo chia Marani ime y'ekaunti ya Kisii nigo bono babeire bakonyora obokonyi korwa ase ekiombe gia ekiombe gia Joshua Nyarenchi Foundation eye magega y'ekiombe eki kwerwa na konyara kobagachera chinyomba eye magega y'abanto abwo chinka echi konyara korera emechanderi bagoetera Ande ase okoborwa endagera naboigo okobogorwa kw'enyomba, buna omoriki oito Dipo Nasanya agotomanyia. Ime y'ekenyoro kia Ikongoche nigo obe omochengo omonene gochia ase eamate y'omogaka Samuel Otumbi Okari, magega y'okonyora obogima oboyia bw'okoagacherwa obomenyo bw'enyomba n'ekeombe gia Joshua Nyarenchi Foundation. Ngoaka mbuya mono, imbuya naigwete omogoko omuya, nanyorire enyomba. Obogima bwarenge obokong'u, ntari kwenyara koagacha ntabwati besa nkoagachera, ngoakera mbuya mono, nang'agacheire enyomba. Omwana amenyete ejikoni, na ejikoni eyio yarure, bono iga iga egotwa iga agotwekwa. Bono mwakorire egento ekiya, mwamorusirie aria, bono goika obogima bwaye bonchoire. Enka eyio nigo yarorekana nomogoko ase endoto baganirie ase egeka egetambe, korende goetera ogokong'a kw'obogima na ogotenyara nigo yabaireire egetiiro ekenene. Tore nomogoko bw'ogokumia, omwana ominto mogogoti anyorire enyomba, konya atabwati akora akora akorara enyomba ime. Nyasae one oyo Joshua ominto okore egekone eke iga, agenderere naende gokonya abande buna buna agendererete iga. Intwe gaki tore nomogooko, omogooko ekenyoro eke ekegima pi, tore nomogooko omonene. Onyarire goikerania endoto yane konya egonchanda ebirengererio naki ngokora ngagachere mama enyomba, although narigirie egasi lakini finally rende Nyasaye okorire emipango yaye. Ekeombe gia Joshua Nyarenchi Foundation gekoragwa nomonachi ebina korwa ase ense ya Canada Joshua Nyarenchi, nigo kere nekerenga kiogosiira abanto baria bare abataka batari kwenyara na gosiira abana gochia chisukuru erio banyare gokinia ekerengo gie chisemi. Iga buna Joshua Foundation, courtesy ya Joshua Nyarenchi, twacha koigorera Ontumbi enyomba, Ontumbi omenyire amatuko amange atabwati enyomba. Rero ntore nomogoko, twamoigoreire enyomba, gosoa are, nere arare amanye buna abanto bande. Ekero asoa ase enyomba eyio, nere eigwe buna abanto bande. Igo abaamate baito ng'aki mogoteba? Ekeombe gia Joshua Foundation ne ekeombe kia getari kia serekari, ne ekeombe gi'okwerwa Joshua eruete agokonya abanto baria okonyora kwabo kore inse. Akobasira buna abakorara batabwati nyomba bakorara isiko, baria bagotacha nse barire chinda, baria ba na baria barwabwate amarwaire ao ao. Stella Moita boigo korwa ase ekenyoro kia Mwamomanyi egotoka ime ye ward ya Kegogi nigo agokera omonachi ebiina Joshua Makori ase ogotwara omoyo bw'ogwancha na gosira baria bare abataka ase boigo amoboria konyara kogenderera gosira abanto baria batari kwenyara ane nokonyora kwabo kore inse. Nkoiraneria etimu ya Joshua ng'a mbuya mono ase emeremo mogendererete gokora, monkorere inche bieka mokorere abande bogotambe. Mbuya mono tiga Nyasae abasenie. Tari ororo oratebe ng'a nomoiso ore, kana kobakonya onsi kogenda igo. Koripoteria egetaseni kia Ndizi TV korwa ase ebunge ya Kitutu Chache North, egotoka ime y'Ekaunti ya Kisii, erieta riane Ndipon Asanya.